Hello viewers, welcome to Forward Nagaland News. Ami khan Christmas bi ahi ase, etu karne Forward Nagaland News la side para sob manu ke Merry Christmas aru Happy New Year kune etu wishes janai di ase. Aji ami khan ekta bhal khobor dibole ahi ase. Aji la bhal khobor tu ase etu ami khan laga Nagaland laga first Naga Bollywood singer NK Naga, tai laga upor te ase etu khobor tu. To icha ami khan tu jane ase NK Naga kuntu date 14 December 2024, etu olop din age te ami khan tai laga 25 years of musical journey, Silver Night with NK Naga kune etu celebrate kurina ase. Etu nishina aji ami khan bhal khobor ekta paina ase. Etu tu tai icha Ayodhya Film Festival 2024 tate second best singer paina ase, icha 18th Ayodhya Film Festival 2024 te. Tai tu etu ekla nohoine Ustad Bismillah Khan Award bi tai tate award paina ase, aro he is one of the awardee, aro NIFF Governors Awardee etu bi tai paina ase koine etu khobor loine janai di ase. To ami khan yate NK Naga tu kun ase koile first Naga playback singer Bollywood te, aro tai tu khali etu Hindi aro English nohoile bi ami khan Naga manu language ekla nohoine tai Hindi, Bengali, Marathi, Assamese, Bhojpuri, Tamil, Telugu, Malayalam, Punjabi, Nepali, Kannada, Gujarati, Rajasthani, English aro Spanish, eneka alag alag mother tongues khan gana bi jane. Eneka kurine tai age te koi dia nishina ami khan laga first Naga playback singer ase Bollywood te, aro age te bi eneka award khan loina ahibo karne ami khan akha rakhine aji etu khobor loina apni khan ke janai di ase.